संकल्प ही साहस, संकल्प ही सेना, संकल्प ही ज्योति, संकल्प सवेरा। প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদীর দূরদর্শী নেতৃত্বে গত এক দশকে ত্রিপুরা অনেক কিছু অর্জন করেছে এবং নতুন সংকল্পের সমৃদ্ধির দিকে এগিয়ে যাচ্ছে। अब त्रिपुरा में विकास का डबल इंजन परिणाम दे रहा है। मुझे त्रिपुरा की जनता के सामर्थ्य पर पूरा भरोसा है। विकास की गति को हम और तेज करेंगे। এমনকি স্বাধীনতার কয়েক দশক পরেও ত্রিপুরার লক্ষ লক্ষ কৃষক মহাজনদের কাছ থেকে ব্যয়বহুল সুদের হারে ভুগছিল। সংকল্প ছিল কৃষকদের অর্থনৈতিক মুক্তি। আজ কিষাণ সম্মান নিধি দ্বারা ত্রিপুরার 2 লক্ষেরও বেশি কৃষক আর কিষাণ ক্রেডিট কার্ডের মাধ্যমে 1.5 লাখ কৃষক ঋণের দুশ্চিন্তা থেকে মুক্তি পাচ্ছে। এক দশক আগে পর্যন্ত ত্রিপুরার লক্ষ লক্ষ দরিদ্র মানুষের নিজস্ব ব্যাংক অ্যাকাউন্ট বা বীমা ছিল না। সংকল্প ছিল আর্থিক অন্তর্ভুক্তি বাড়ানো। আজ ত্রিপুরায় প্রধানমন্ত্রী জনধন যোজনা 10 লক্ষেরও বেশি জনধন অ্যাকাউন্টধারীকে ব্যাংকিংয়ের সাথে সংযুক্ত করছে। আজ 3 লক্ষ 80 হাজারেরও বেশি ত্রিপুরাবাসী জীবন জ্যোতি বীমা যোজনা থেকে, 10 লক্ষেরও বেশি ত্রিপুরাবাসী সুরক্ষা বীমা যোজনা থেকে এবং 1 লক্ষ 90 হাজারেরও বেশি সুবিধাভোগী অটল পেনশন যোজনার মাধ্যমে স্বস্তির নিঃশ্বাস ফেলছে। একটা সময় ছিল যখন ত্রিপুরার লক্ষাধিক দরিদ্র মানুষ তাদের ঘরের জন্য আকুল ছিল। সংকল্প ছিল তাদের জন্য একটি বাড়ি নির্মাণের। আজ ত্রিপুরায় আবাসন যোজনার মাধ্যমে 3 লক্ষেরও বেশি পরিবার তাদের নতুন বাড়িতে গর্বিতভাবে বসবাস করছে। একটা সময় ছিল যখন রাজ্যের মহিলারা উনুনের ধোঁয়ায় জীবন উৎসর্গ করতেন। সংকল্প ছিল তাদের জীবন ধোঁয়া থেকে বাঁচানো। আজ উজ্জ্বলা যোজনা ত্রিপুরার 2.5 লক্ষেরও বেশি বাড়িকে উজ্জ্বল থেকে উজ্জ্বলতর করে তুলছে। ত্রিপুরার 5 লক্ষেরও বেশি মা বোন, যারা প্রতিটি আর্থিক প্রয়োজনে অন্যের উপর নির্ভরশীল ছিল, আজ সংগঠনের মাধ্যমে সমৃদ্ধির পথ প্রশস্ত করছে। এক দশক আগে ত্রিপুরার দরিদ্ররা অপুষ্টি ও রোগের মুখে অসহায় ছিল। 20 নভেম্বর থেকে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারিতে শুরু হয়েছে বিবাহ মঙ্গল উৎসব, যেখানে সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, আর মেগা ড্রতে দুই দম্পতির জন্য গোয়াতে হানিমুন প্যাকেজ সব পাবে। ও মা, এ তো দারুণ খবর গো! হ্যাঁ, আর বিয়ের গয়নার প্যাকেজ শুরু মাত্র 1 লক্ষ টাকা থেকে। তো আজই চলো রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Bisi kwtalni berainani hwnwi nokni ongkhorwi thangmani tei nogo kiphilwi sokpailiya khoroknwi Tiprasa sikla. Borokni mung Pohor Debbarma, kami Latiasora, tei khoroksani mung Jibon Debbarma, kami Gomonthokurpara. Puisa koktwmani bisingtwi kwrak salphungo Dharmanagar thana police ni chaitokmung bai 45 litre bijra chuwakno khobwi e-rickshaw sonai Khirud Nath mungwi khoroksa borokno romkha police. Khokjakmani rangchakni manwi khwnwino khobwi khorokbrwi sikokno romkha East Agartala thanani police. Borokni mung Amit Debbarma, Abhijit Debbarma, Komol Debbarma tei Akash Rabi Das. Kwrak salo rail line no samung khlainai Anup Das mungwi khoroksa borokni mang kwthwi kwlaijak mankha Panisagar thana rail lama amchaio. Tangsalo TRPCL Limited ni saktharmung bai Atmanirbhar Bharat Shreshtha Bharat ni samung bwtangno kitingwi Ompi Tenteibari High School ground o khlaijakha kaisa panda. Jati kwthar mwswngwi pandano chengsai rwkha TRPCL ni chairperson Patal Kanya Jamatia. Kwrak salo amchaini jwngjalno twiwi Police Headquarter tangnogo deputation yapharlaikha Udaipur bwkhasteni Rayabari amchaini kaichuku organization ni ojamarok. Tabuk koktwma sukrubwi. Bisi kwtalni berainani hwnwi nokni ongkhorwi thangmani tei nogo kiphilwi sokpailiya khoroknwi Tiprasa sikla. Borokni mung Pohor Debbarma, kami Latiasora, tei khoroksani mung Jibon Debbarma, kami Gomonthokurpara. Bisi kwtalni beraina hwnwi bike bai khe tangsalo nokni ongkhormani khoroknwi Tiprasa sikla. Borokni mung Pohor Debbarma tei Jibon Debbarma. Pohor Debbarmani umor bisi 21, kami Latiasora. Buphani mung Khiru Debbarma tei Jibon Debbarmani umor bisi 24. Buphani mung Komol Debbarma, kami Gomon Thakur Para. Phiyaba tangsal hor kutugo Takarjala thana Jabra kami amchaio thwi chacharo khe laharo kwlaijak mankha borokno amchaini lukurok. Aboni yagulo Takarjala thanani police rokno koktwma rohorjakmani ulo Takarjala Primary Health Center o twlangwi thangkha borokno Takarjala thanani police rok. Aboni yagulo Pohor Debbarma tei Jibon Debbarmano thwikha hwnwi sakha sakhamnokni sak nainairok. Tangsal horo masingni siyarini bagwi lama kaham khe nukya wngma bai se lahar pati khwna hwnwi sawi khwna rwkha police. Hor 12ta 10 rogo chini thani Jabrani simi local rok chwngno phone khaikha. Borok saka cherai mangnwi Jompuijolano simi phailaimani bagwi bike chalok lai. A bike bo Pulsar hini bike pho number kwrwi. A cherai phaithani Jabrani kaisa sorok gana o buphang tongo. A buphango borok thutai laiwi khoroknwi kwla laijak. Hwnkhe borok saka, "Chwng fire service no phone khaikha, sir norok bo phaidi." Accordingly, chwng police Takarjala thana soho, chwng fire service thana soho chwng thangkha. Thakhai cherai mangnwi thwi chachar wngkhai lama kwlaijak. Hwnkhe aroni gana gini borok phaikha, borok phai sao chwngno, "Sir, tini hor 12ta 10 rogo o cherai mangnwi borok Jompuijala simi phaithani, borok andar gundra kuasani bagwi de na siyarni bagwi dongkha, buphango thutawi iko kwlaijak." Immediately chwng borok khoroknwino no chwng loge loge no chwng Takarjala CHC o twi phailaikha. Twi phaikha khai doctor rok saka je a mangnwino kwthwi hinwi. Hwnkhe a cherokni chwng kuno address bo maya, bumung bo maya, chwng onek chaithokha. Chaithokna pore chwng maya hai phano chwng tini phungo yang chini elakani borok saijo bai police ni chaitokmung bai chwng khobor mankha, Khoroksani mung khai Pohor Debbarma. Buphani mung khai Khirod Debbarma, para khe Latia Bil. Latia Sora. Thana khe Bisramganj. Tei masani khai bumung khai Jibon Debbarma, bumung khai Komolakanto Debbarma, aboni para khai Gamon Thagor Para, thana Takarjola. Accordingly chwng abo jehetu borok thwikha, chwng tak PM khaina bai chatogwi tongo. A thwimani basis chwng kaisa tak UD case bo chwng tin Takarjola thana o naharjak kha. Tabuk o mankwthwi tabuk bo jaga tonjak? A mankwthwi tak hospital morgue tongo. Accordingly chini officer rok thangkha, PM khaimani pore borokni je legal guardian no chwng borokno hand over khai rinai. Postmortem rok le khaijak tong? Postmortem khai tong thangkha. Accident wngmani bisingo bo bahai ma tong le, siyarni bagwi wngkha na, borokni sago kunu nesa rok? Abo le saimaya, tak PM khai khai ulo chwng saimanai asole actual cause of death tamo. Chwng abo accident khen bagwi chwng already chwng rohorkha, chini duijon officer thangkha aro. Doctor bo salai tongo, tak PM khaimani pore chwng manjaknai. Abo je chwng khnamani je chini physical evidence chwng mankha, aborok bike chalwi phaitani borok horo ba kuasa de bini siyarni bagwi wngkha na onno kisu wngkha, borok thutai thwilaikha na brake, cycle le brake fail wngkha, aborok le saimaya. Tobe bike rok bo chwng ekdom khudajak, chwng chenga chwngno manikha. Tamrok khlai tongo khoroknwi je lama tongnai rok? Khoroksa khe class 12 pori khnao, tei masa khai kisa misa pori yakarjak khnao. Emni omor rok bwswk, omor rok? Omor khoroksani Pohorni boyos to prai 21, tai Jibonni boyos khe 18. Belai khe hambai sir. Thik ase, thank you. Kwrak salo postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha mangkwthwi. Abo hai khe bisi kwtalni sal jorao Pohor Debbarma tei Jibon Debbarma thwimani bai belai kheno kha khamlaijakha amchaini lukurokno khobwi nukhungni joto borokrok. Takarjolani simi Ashokni kokthum, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi kwrak salphungo Dharmanagar thana police ni chaitokmung bai 45 litre bijra chuwakno khobwi e-rickshaw sonai Khirod Nath mungwi khoroksa borokno romkha police. Huijak koktwma manwi kwrak salphungo Dharmanagar rail road amchaio vehicle checking o achukmani Dharmanagar thanani police. Abo hai jorano Khirod Nath mungwi khoroksa e-rickshaw bai khe phai tongmani khoroksa borok. Aboni yagulo a e-rickshaw checking khlaimani ulo manjakha 45 litre bijra chuwak. Aboni yagulo a e-rickshaw tei driver Khirod Nath no 45 litre bijra chuwakno thanao twlangwi thangkha police. গোপন খবরের ভিত্তিতে সকালে ধর্মনগর থানাধীন জেল রোডের সংলগ্ন স্থান থেকে ক্ষীরোদ নাথ নামে একজন ব্যক্তিকে অটোসহ আটক করা হয়। তো আটক করার পরে তার কাছ থেকে টোটাল 45 বাংলা মদ রিকভারি করা হয়। তো 3 অ্যাক্টে তাকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। Aboni yagulo USTA Act kerongo FIR naharwi chaitogwi naitukmungo ongkhorkha police. Bureau Report, Chini Khorang. Khokjakmani rangchakni manwi khwnwino khobwi khorokbrwi sikokno romkha East Agartala thanani police. Borokni mung Amit Debbarma, Abhijit Debbarma, Komol Debbarma tei Akash Rabi Das. Lai thanai 2023 bisini December talo Bonomalipur tei Doleshwar amchaio sikok hapjakmani kasui phaimani koktwma. Aboni yagulo sikok hapjaknai nukhungni borokrok thanao FIR khlaimani ulo East Agartala thanani OC Rana Chatterjee ni twi dulmung bai swnamjakmani police ni kaisa team. Aboni yagulo chaitogwi naitokmungo ongkhorwi Rajakhor Aulini Oboinagar amchaini Amit Debbarma mungwi khoroksa sikokno romkha police. Aboni yagulo bono kok swngphirmani ulo tei khoroktamno romkha police. Borokni mung Abhijit Debbarma, Komol Debbarma tei Akash Rabi Das. Borokni yago mankha khokjakmani 8 lakh hai rangchakni manwi khwnwirok. Aboni yagulo NCC thana amchaio sikok hapnairok baibo kwrwngjak tongna borok hwnwi kaisa kokthum panda khlaiwi sawi khwna rwkha police. 20 তারিখ, 24 তারিখ, 29 তারিখ পরপর কয়েকটি চুরির ঘটনা বনমালীপুর এবং ধলেশ্বর এলাকাতে আমাদের কাছে রিপোর্ট হয়। তো প্রতিটি ঘটনাতে আমরা লক্ষ্য করেছি যে সেখান থেকে শুধু বাড়িঘরের, মানে, ঘরের মানুষ না থাকার কারণে বাড়িতে ঢুকে সোনার জিনিস নিয়ে যাওয়া। তো আমরা অনেকগুলি চোরকে এর আগেও গ্যাংকে আমরা ডিটেক্ট করতে পেরেছি, আপনারা জানেন সেটা। তো এই ক্ষেত্রেও আমরা দেখলাম যে এই গ্যাংটাকে আমাদের বার করতে হবে। এটা just operating area হচ্ছে বনমালীপুর এবং ধলেশ্বর। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা সেই ক্ষেত্রে আমরা কাজ শুরু করি এবং পূর্ব থানা ওসি রানা চ্যাটার্জির নেতৃত্বে আমরা একটা টিম তৈরি করি। সেখানে কলেজ টিলা আউটপোস্টের ওসি শ্যামল এবং অন্যান্য অফিসার যারা ছিল, সম্মিলিতভাবে একটা টিম বানিয়ে খোঁজখবর করা আরম্ভ হয় এবং বিভিন্ন সোর্সের মাধ্যমে, বিশেষ করে ওসি নিজেই বিভিন্ন সোর্সের মাধ্যমে কিছু কিছু খবর সংগ্রহ করে এবং ফাইনালি আমরা একজনকে ডিটেক্ট করতে পারি। তো তার নাম হয়েছে বাইচুং, যার ডাকনাম হচ্ছে বাইচুং, কিন্তু ওর নাম হয়েছে অমিত দেববর্মা। তার বাড়ি হচ্ছে অভয়নগর। তো বাইচুংকে আমরা ডিটেন করার পর, বাইচুংকে জিজ্ঞাসাবাদ করার পর ওর কাছ থেকে আমরা কিছু জিনিস উদ্ধার করতে পারি, কিন্তু তার জিজ্ঞাসাবাদে ওর গ্যাংয়ের থেকে, গ্যাংয়ের আরও যে তিনজন মেম্বার ছিল, সে ওই জিনিসটা গোপন করতে চাইছিল, কিন্তু এনিহাও আমরা সেটা বার করতে পারি এবং বাকি জিনিসগুলি ওদের কাছ থেকে আমরা উদ্ধার করি। বাকি যারা অ্যারেস্ট হয়েছে, তাদের মধ্যে রয়েছে অভিজিৎ দেববর্মা, কমল দেববর্মা এবং আকাশ রবিদাস। তো এই গ্যাংটা শুধু আমাদের পূর্ব থানা এলাকা না, এটা এনসিসি এলাকাতেও কয়েকটা জায়গাতে ঘটনা করেছে, সেটারও বিস্তারিত আমরা বার করব এদেরকে পুলিশ রিমান্ডে এনে জিজ্ঞাসাবাদের পর। তো আজকে যে জিনিসগুলি উদ্ধার করা হয়েছে, সেগুলি এই বিষয়ে একটা স্পেসিফিক কেসও নেওয়া হয়েছে, ওই কেসের ভিত্তিতেই আমরা এই জিনিসগুলি উদ্ধার করেছি। এখানে বিশেষ করে গৌতম দেব, এর অধিকাংশ জিনিসই গৌতম দেবের বাড়ি থেকে চুরি করা। ওনার বাড়ি বনমালীপুরেই। তো আমরা ওনার জিনিসগুলি অধিকাংশই উদ্ধার করতে পেরেছি এবং বাকি জিনিসগুলি যেগুলি আছে, সেগুলিও আমরা পুলিশ রিমান্ডে থরো জিজ্ঞাসাবাদ করার পরে আশা করি আমরা উদ্ধার করতে সক্ষম হব। যাদেরকে আটক করে তারা কি সকলেই আগরতলার না অন্য কোনো জায়গার? বনমালীপুর, ধলেশ্বর, তারপর চন্দ্রপুর, তারপর আছে আপনার এই কি, বাড়িও তো অন্য জায়গায়ও আছে, চম্পকনগরেরও বাড়ি আছে ওদের, কিন্তু থাকে তো আগরতলায়। এটা কি একটা গ্যাং কাজ করছে? এটা গ্যাং না, তো শুধু সোনার জিনিসই ওরা নিচ্ছে, কিন্তু অন্য কোনো কিছু নেয় না কিন্তু ওরা। স্যার, এই গৌতম সরকার তো বলেছেন তার বাড়ি থেকে চুরি হয়েছিল। বা কবে নাগাদ চুরি হয়েছিল তো? 20 তারিখ। উদ্ধার করেছেন কবে? গতকালকে রাতে। কোন জায়গা থেকে, স্যার? কোন জায়গা? এগুলি যেমন ওর কাছ থেকে উদ্ধার করা হয়েছে, ওর যার যার বাড়ি সবাই জিনিস লুকিয়ে রেখেছে। যেমন অমিতের কাছ থেকে একটি গোল্ডেন মেড বালা, যেটা ওর কাছ থেকে পাওয়া গেছে, এবং one set earring, ওই কানের রিংগুলি পাওয়া গেছে, ওইগুলি পাওয়া গেছিল, এটা আর বালাটা। তারপর অভিজিৎ থেকে উদ্ধার করা হয়েছে ছয়টা চুড়ি, তারপর কমল থেকে উদ্ধার করা হয়েছে তিনটা গোল্ডেন মেড চুড়ি, তারপর এই আকাশ থেকে উদ্ধার করা হয়েছে two pair silver made নূপুর। এগুলি ওদের সবার কাছে ডিস্ট্রিবিউট করে নিয়েছিল, তাই ওদের কাছ থেকে আলাদা আলাদাভাবে আমাদের উদ্ধার করতে হয়েছে। কত টাকা স্বর্ণ হতে পারে? বাকি রয়েছে কিন্তু আরও অনেক উদ্ধারের। স্বর্ণ কেমন, কত টাকা উদ্ধার হয়েছে? সেখানে মিনিমাম 4 লাখ তো হবে। সে ঠাকুরঘরের জিনিসপত্র দেখা গেল। সেগুলি আড়ালিয়া এলাকার থেকে চুরি হয়েছে, সেগুলিকে পলাশীলা আউটপোস্টের ওসি নিজের উদ্যোগে আমাদের এই চারজনের মধ্যে একজনের বাড়ি থেকে উদ্ধার করেছে এগুলি। এখন আমরা ওই, এখন যেই মন্দির থেকে চুরি হয়েছে ওদেরকে আমরা খবর দিয়ে ওদেরকে আমরা জিনিসগুলি রাজ্যে এরকম ভাবে গ্যাং কতগুলো তৈরি হয়ে আছে আর এইভাবে ছড়িয়ে আছে, এই ব্যাপারে পুলিশ কতটুকু দেখছে? আমরা রাজ্যের কথা জানি না, আমরা সদর সাব ডিভিশনের কথা বলছি। এখানে আমরা যাতে সদর সাব ডিভিশনে চুরির ঘটনা যারা যারা জড়িত, যদি অন্য ডিস্ট্রিক্টে থাকে, অন্য সাব ডিভিশনে থাকে, আমরা সেখানকার থানাকে জানিয়ে দিচ্ছি, ওনারাও সেভাবে ব্যবস্থা নিচ্ছে। Paithago borokno police remand o tisawi borokni logio tei sabo sabo kwrwngjak tong, borokno bo naitugwi tikhlainai hwnwi sawi khwna rwkha East Agartala thanani OC Rana Chatterjee. Rajakhor Aulni simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Kwrak salo rail line o samung khlainai Anup Das mungwi khoroksa borokni mang kwthwi kwlaijak mankha Panisagar thana rail lama amchaio. Tangsalo samungni bagwi nokni ongkhorwi thangmani Panisagar thanani Krishnapur amchaini Anup Das mungwi khoroksa borok. Phiya bo Anup Das no kwrak sal phungo thwisasa rwk khlaiwi kwlaijak mankha Panisagar thana amchaini rail lama 47 tei 48 number pillar ni kwcharo. Anup Das jobs.in. ni khoroksa samung khlainai adong. Panisagar thana amchaio rail line ni electronic line ni samung choli tongmani bai tangsal horo night watchman ni samung khlainani bagwi thangmani Anup Das. Aboni yagulo horni damchuku tamwi soti bachi tamphruo update rwi tongmani. Phiya bo horni damchini tamwi soti nwichi tamphruo update rwnani tongmani rohorliya wngwi bono kokduk bai kwrwngna naibo kwrwngwi manya wngwi paithago Panisagar thana police rokno tei nokni borok rokno koktwma rohorjakha hwnwi sawi khwna rwkha bo bai baksa samung khlainai. আমরা আপডেট থাকে, গ্রুপ আপডেট থাকে, তাই না বেশি মোবাইল ইউজ করতে পারে না। মানে কয়টার থেকে আপডেট পাই নাই আর কি? আর 10টার সময় দিছে, মানে 9:50-এ দিছে। তারপর আর কি, যেমন কি, মানে গ্রুপ আপডেট নাই, কত সময় পরে পরে দিতে লাগে। তারপর ওই সাইডের গার্ডে কল করতেছে, তাইলে তো পাইতেছে, মানে টসের সিগন্যাল দেয় না, যেমন গার্ডে গার্ডে সিগন্যাল মিলাইতে লাগে। তখন পাইছে না যখন, তখন কইছে, "তুমি একবার আও।" তো তাইন কোনো সময় এখানে, আর এখানে একটা বালুয়ার স্কুল আছে, এখানে হয়তো বা গিয়া বয় রেস্ট লয়। দেখছি এখানে নাই, তারপরে এদিকে আইছি, আইয়া এখানে গার্ডের লগে মিলছি। তো আমি কইছি, "এখন তুমি দেখছো?" হয়, তাইনে দেখছে, আমি এখানে তাইনের লগে মিলিয়া আমি ওই সাইড দিয়ে গেছি গিয়া। এখানেও গেছি, গিয়া আইছি, তাইন নাই। তো এখানে আমার আরেক দুজন গার্ড আছে, তো গার্ডরে দিয়া আমি সময় ব্যাক করতাম, আমার ধর্মনগর স্টোরে যাইতে লাগে। আইছি, তাইনে স্টোরে যাইতে পারছি না, আমার গার্ডে ফোন করে কয়, তাইনের জুতা পাইছি ওইখানে, মানে এখান থেকে কমসে কম আরো 1 কিলোমিটার ওই সাইডে জুতা পাইছি, জুতা কাটা, জুতার মধ্যে কোনো কিছু নাই। তারপর কি করছে, আমরা কই, পরে ওই সাইডের আরেকজন গার্ড আছে, সিরিয়াল ওয়াইজ, হে পাইছে আরেকটা জুতা, 1 কিলোমিটার দূর ওই জুতার থেকে। তা ভাবছে আমরা ওই সাইডের দিকে যাই, পুরো তুকাই তুকাই গেছি, গিয়া পরে স্টেশনের যে গার্ড আছে, স্টেশন গার্ড থেকে দৌড়িয়ে পুরো ওই সাইডে আমরা কমসে কম পাঁচ থেকে ছয় জন আসলাম, কিচ্ছু পাইছি না। Aboni yagulo Anup Das ni bihik koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi o kok saka. যিনি মারা গেছেন, আপনি কি হয়? স্বামী। মানে, তানি কি কাজ করতেছে? রেলের ইয়ে, ওই যে duty. Night duty দেয়। Night duty. Night duty আছে। তো কালকে, মানে, আপনি কিভাবে এখানে জানছেন যে বডি পাওয়া গেছে? এটা আমি সকালবেলা আইছি কেন, তার লগের ডিউটি, ইয়ে, স্টাফ এখানে, ও তার বাড়ি। তার বাড়ি দুইবার আইছি সকালবেলা। হে রাত্রে 2টার সময় গিয়া আমারে কইছে যে 9টার পর থেকে তাই সুইচ অফ, তাই নাই ডিউটি। রাতে 9টার পর থেকে switch off. Switch off. Anup Das rel malkhung bai pherejagwi thwimani da eba bwtharjakmani abono twi uanalaijak nukhungni borokrokno khobwi amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo TRPCL Limited ni saktharmung bai Atmanirbhar Bharat Shreshtha Bharat ni samung bwtangno kitingwi Ompi Tenteibari High School ground o khlaijakha kaisa panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsai rwkha TRPCL ni chairperson Patal Kanya Jamatia. के द्वारा आज की शुभारंभ करते हुए हमारी the one and only lady icon, Honorable Patal Kanya ji. Phai chwng joto yapha khornai teibo pal khe, please. আত্মনির্ভর ভারত, শ্রেষ্ঠ ভারত। আত্মনির্ভর ভারত, শ্রেষ্ঠ ভারত। আত্মনির্ভর ভারত, আত্মনির্ভর ভারত, আত্মনির্ভর ভারত। শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা, শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা। Long live! Modi India! Long live! Ready, one, two, three. Happy New Year! Very good, nice. Pandao TRPCL ni chairman Patal Kanya Jamatia no karwi bo manjakha TRPCL ni OSD GS Rathi, lukuham samung khlainai Kobita Jamatia no khobwi joto hodani hoda okrarok. Aboni yagulo hasteni joto lukurokno bisi kwtalni kha kaham yapharwi o pandarok phainai salo bo nugwi mannai hwnwi sawi khwna rwkha TRPCL ni chairman Patal Kanya Jamatia. Our very own Captain GS Rathi. This is chini ha hoda okra retired. Tei chini luku chaudhary rok. Jotono no chini okra rokno. Phaidi yapha khorlai jotono pal baksa khe. Belai belai khe hambai. Tini 2024 bisi kwtal. O bisi kwtalni salo chwng tini oro Ompi Bidhan Sabhani 10 school mato chwng tini joto bisi kwtalni kha kaham kaisani kaisa yapharlaigwi okra chakra rwng thanigo khuluma bai hamari sanlaigwi hamari nalaigwi tei okra chakra rwng thanigo borom rwlaigwi. Tei tini bisi kwtalni salo chwng je chukjakmani TRPC family ni wngwi, chini TRPC kormochari, TRPC family wngwi chwng tini oro twi doni, tahonai, Ompi ni tei 10 ni Model High School ni mato chwng joto pal baksa khlaiwi chwng chamung kisa, tamnai kwtwi chamani bisingtwi kisa bisi kwtalni yapharmani bisingtwi tini chwng oro joto baksa. Aboni bagwi hasteni joto lukurokno tei overall country ni, world country no jotono no chwng tini oroni bwkhaktwi TRPC ni family ni bwkhaktwi jotono kha kaham yapharo. Hingke tini chwng oroni o phaimani hingke tini ni bisi kwtalo kha kaham yapharni bisingtwi chwng Atmanirbhar Bharat tei Shreshtha Bharat aboni vision o, aboni mission bai je tini puila chwng oroni o chengsajakha. Tei omo sara Tripura no chwng chenai, tini oro Ompi Tuijuni hoite chengmani oro bathakjakya, continuously o program thangnai. A program no nirok bwskango nukphinai, obo hai khe chwng phaising phaisingo, kami kamigo chwng Atmanirbhar Bharat, Atmanirbhar Tripura, Atmanirbhar chini nok nok no tisawani bagwi Shrestha Bharat, Shrestha Tripura khainani bagwi no tini ni o mission and vision. Aboni bagwi no o program ni bisingo tini chwng chalaimani yaphalaimani aswkya. Tini oro chwng kwbangma o amchaio bwswk bwswkni bekar tong. Post graduate bekar bwswk, graduate bekar bwswk, tei unemployed bwswk, tei chini drop out bwswk tong, tei chini jaga tongwi tongo. Haiphano chwng plantation ni sujuk maya kho. Twma plantation khainai, rubber de, agor de, chondon de, wa de, twma twma nirok plantation khainani muchuk. Aborokno bo jotono chwng awareness rogo, taki borok nijini sak baithang sabalombi atmanirbhar wngmana twi. Tei aboni bumung bo tei ni chwng joto list khaibai kha. A tini list record mamani motei je project khai tongwi borokno chwng jotono beneficiary rwjaknai, benefit rwjaknai. Tani wngkha khe Bharat borso ni jotono slai tabuk Bharat no lead khai tongnai Modi bo sago jotoni nok nogo si hamari ma sogwinai. Hamari mane tama mungsa mungsa nwng mase mannai. Government ni thani o mase mannai. Tei ARPC ni thani bo nirok mungsa mungsa mase mannai. Nirok nanani phaikhe. Phiya ba nirok nanani lama siyang khe, othoba nanani phairak yang khang khe, nirok keplenai. Je phairak dai mannai. Aboni bagwi tini oro first step chengnai jaga kha, tini belai oro ni bumung kwbang chini sokphaikha, tini bisi kwtalo. Tei ni bwskangni salo bo chwng brwng brwng no joto amchaio thangwi chwng omo hai program khlainai. Je sak sonirbhor wngma khang khe si chini dophano, tei hasteno, tei haktorno chwng khaimanai. Aboni bagwi nukhung nukhungo no sak baithang bacha mana twi, sak baithangni yathai bai bacha mana twi, bikhra kwrwi khlaigwi jotoni nok nongo no mungsani biyal kwrwi khe tongnani bagwi. Aboni bagwi ni bar bar sago chini TRPC ni bwkhak twi chwng rang ri direct roya phano chwng nirokno kwbangma tini bo chwng rang ri roya, kebono mwthai bithai rogo, kebono ri rogo, kebono bag rogo, omo tei hai kebono kaijaknai rogo, omoni bisingtwi nirokno kwbangma hamari roi mano. Tei kwbangma government ni je samung phai tongo, aborokno chwng nirokno felicitate khai mano. Tei bwskango chwng nuknai kisa dini bisingo no je drone didi hwnwi chini Narendra Modi already declare khaina ha. Chwng oro no Ompi ni hoite no a drone didi no chwng bwrwi khorok dok select khaigranai, oro chwng drone ni training rwrwgwi tabok technology ni jukgo, internet ni jukgo, technology bai chwng chini agriculture no bo teibo develop khai tongo. Chwng kani sao bithi sarani ba kani sao chwng saronani bwswk kainani khang kha khe bwswk somoi nang. Hectare hectare khainani khe bwswk somoi nang. Chwng 1 hectare o 15 minute bai no chwng bithi sarwi mankha, 15 minute bai no chwng bwswk kai mankha. Chini hathai haphungo chwng bwswk kainani rok abo chwng drone bai tabok joto technology bai chwng chini agriculture no, chini desh no teibo growth khai tongo. A jaga o Modi already announce khaijak, abono chwng Tripura o first TRPC ni bwkhak twi tei kwbangma organize ni allied khaiwi chwng bono tabok o samung rokno bwskango thangwi tongo. Aboni bagwi omo tei hamari kwtal kwtal, bisi kwtal ni simi no chwng commitment, committed wngwi chwng ma bachanai hwnwi tini chwng oroni o tubugo. Pandani paithago amchaini 353 nukhungni borokrokni yago masing jorani chumjaknai blanket tei rwngremsani simi chengwi rwngremchio rwngsrwngwi tongnai chwrairokni yago school bag yapharwi rwkha TRPCL ni chairman Patal Kanya Jamatia tei pandao manjaknai narwairok. Ompini simi Obini kokthum chini khorang. Kwraksalo amchaini jwngjalno twiwi Police Headquarter tangnogo deputation yapharlaikha Udaipur bwkhasteni Rayabari amchaini Kaichuku organization ni ojamarok. Kisasuk sal romwi Udaipur bwkhasteni Rayabari amchaini 17 minority families ni sakao jagathai seklai satok pitok khlaijakmano kitingwi kwraksalo Udaipur bwkhasteni Rayabari amchaini Kaichuku organization ni ojamarok kwthalaiwi amchaini jwngjalno twi Police Headquarter tangnogo deputation yapharlaikha. Borokni sanmung obo hai hamya tongkhorni yakni borokno phiyoknani nangnai hwnwi. আপনারা বিভিন্ন সংবাদ মাধ্যমে হয়তো এটা খবর পেয়েছেন, দেখতে পেয়েছেন যে উদয়পুর রায়াবাড়িতে 17টি সংখ্যালঘু পরিবারের উপর উচ্ছেদ প্রক্রিয়া আরম্ভ করা হয়েছে এবং বেআইনিভাবে গুন্ডা পান্ডা সেখানে অস্ত্রশস্ত্র নিয়ে, মানে, একেবারে অসাংবিধানিক পদ্ধতিতে একটি মানে সক্রিয় সশস্ত্র একটি মানে দল সেখানে গিয়ে ভাঙচুর চালিয়েছে, তাই উচ্ছেদ করেছে। এর আগেও তিন চার দফায় তাদের উপর এই উচ্ছেদ প্রক্রিয়া চলে এবং তাদেরকে সেখানে উচ্ছেদ করার যে উঠে পড়ে লেগেছে এই মানে আমাদের এই রাজ্যের যে উগ্র হিন্দুত্ববাদী সাম্প্রদায়িক একটি গোষ্ঠী। তো আজকে সেই রায়াবাড়ির যে তাদের উপর যে উচ্ছেদ প্রক্রিয়া এবং সেটা একেবারে যে বেআইনি, সেই বেআইনি উচ্ছেদ প্রক্রিয়ার বিরুদ্ধে আমরা আজকে ডেপুটেশন দিতে যাচ্ছি ডিজি সাহেবের কাছে। এবং আজকে আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন সেই উদয়পুর রায়াবাড়ি ভিকটিম পরিবারের সেই শাহজাহান মিয়া। উনি আপনাদের সামনে বিস্তারিত তুলে ধরবেন কিভাবে তাদের উপর এই অমানবিক অত্যাচার চলছে। আপনারা কটা সংগঠন মূল আজকে এখানে? আমরা এখানে প্রায় সাতটি সংগঠন, এই আটটি সংগঠন যৌথভাবে এই স্মারকলিপি প্রদান করতে যাচ্ছি ডিসি সাহেবের কাছে। কয়টা টিম ডেপুটেশন? ওই দেখছো নি তোর নাম? যান, যান। Udaipurni simi Rajabni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, গ্লিটারিয়া, এক অনন্য হীরের উৎসব, 18 থেকে 27শে ডিসেম্বর 2023। আসুন, নিজের দ্যুতি আরও বাড়িয়ে তুলুন। নিশ্চিত স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়না কেনাকাটায় 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরিতে। গ্লিটারিয়া, এক অনন্য হীরের উৎসব, 18 থেকে 27শে ডিসেম্বর 2023। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর company jewellers, 44 central road, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Bisi kwtalni berainani hwnwi nokni ongkhorwi thangmani tei nogo kiphilwi sokpailiya khoroknwi Tiprasa sikla. Borokni mung Pohor Debbarma, kami Latiasora, tei khoroksani mung Jibon Debbarma, kami Gomonthokur Para. Huijak koktwmani bisingtwi kwrak salphungo Dharmanagar thana police ni chaitokmung bai 45 litre bijra chuwakno khobwi e-rickshaw sonai Khirod Nath mungwi khoroksa borokno romkha police. Khokjakmani rangchakni manwi khwnwino khobwi khorokbrwi sikokno romkha East Agartala thanani police. Borokni mung Amit Debbarma, Abhijit Debbarma, Komol Debbarma tei Akash Rabi Das. Kwrak salo rail line no samung khlainai Anup Das mungwi khoroksa borokni mang kwthwi kwlaijak mankha Panisagar thana rail lama amchaio. Tangsalo TRPCL Limited ni saktharmung bai Atmanirbhar Bharat Shreshtha Bharat ni samung bwtangno kitingwi Ompi Tenteibari High School ground o khlaijakha kaisa panda. Chati kwthar mwswngnai pandano chengsai rwkha TRPCR ni chairperson Patal Kanya Jamatia. Kwrak salo amchaini jwngjalno twiwi police headquarter tangnogo deputation yapharlaikha Udaipur bwkhasteni Rayabari amchaini kaichuku organization ni ojamarok. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwrak salo driver rokni kwtal kerong raidano sejawi tei kainwichi chuku sanmungno twiwi haste police headquarter tangnogo deputation yapharlaikha State Driver Welfare Association ni ojamarok. Bharat haktoro malkhung sonairokni bagwi kwtal kerong raida swnamkha Indian Home Minister Amit Shah. A kwtal raidarok wngkha khoroksa malkhungni driver kebono accident khlai rwkha hinkhe bono sak hamnogo twlangnani samung a malkhung driver nino wngnai hinwi. Phiyaba twlangya karwi kharwi thangkha hinkhe boni sakao 10 years ni jail tei 7 lakh jurimana nangnai hinwi saklaimani. Kwrak salo central government ni a kerong raida kwtalno sejawi tei kainwichi chuku sanmungno twiwi haste police headquarter tangnogo deputation yapharlaikha haste Driver Welfare Association ni ojamarok. Aboni yagulo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi abohai kokno sakha khoroksa driver. জয় হিন্দ, জয় ভারত, all driver কল্যাণ সংঘ জিন্দাবাদ, ত্রিপুরা ড্রাইভার জিন্দাবাদ। আজকে আমরা এই ব্যাপারটা নিয়ে এসপি অফিসে এসেছি যে আমাদের জন্য যে গৃহমন্ত্রী অমিত শাহজি আমাদের ড্রাইভারদের জন্য যে আইনটা করেছে, যে 10 বছরের জেল ও 5 লক্ষ টাকা জরিমানা। আজকে দেখুন, আজকে একটা ড্রাইভার যদি 5 লক্ষ টাকা থাকে, ওনাদের আমরা কোনো গাড়ি চালাবার দরকার নেই। আজকে দেখুন, 5 লক্ষ টাকা জরিমানা ও 10 বছরের জেল যদি আমরা খাটি, তাহলে আমাদের যে ফ্যামিলিতে আমাদের বাচ্চা আছে, মা ও বয়স্ক মহিলা আছে, 10 বছর পরে যখন আমি জেল থেকে বেরিয়ে আসব, তখন আমার ফ্যামিলিটার কী অবস্থা হবে? আজকে যদি আমাদের ড্রাইভার 10 বছর জেল খেটে একটা বাইরেও, মানে আমার ফ্যামিলিটা তো পুরো নষ্ট হয়ে যাবে। কিন্তু গৃহমন্ত্রী যে অমিত শাহজি যে আমাদের জন্য আইনটা করেছে, সেই আইনটা আমরা মানি না, মানছি না। তাই আজকে আমরা যে আমাদের আগরতলা সদরে এসপি অফিস আছে, ওনাদের কাছে আমাদের ডেপুটেশন দিতে, জমা দিতে এসেছি। তাই আমরা সবাই ত্রিপুরা ড্রাইভারকে বলবো, আমাদের সাথে আপনারা এক হয়ে আমাদের স্টিয়ারিং ছাড়ো আন্দোলন করুন। আমরা এই কালা আইন মানছি না, মানছি না, মানবো না। তাই আমরা সব ড্রাইভার ভাইদেরকে বলছি, দেখো, আজকে আমাদের কোনো ড্রাইভার চায় না যে রাস্তা চলা একটা প্রাণীকে মারুক বা একটা সাপ মারুক, কিন্তু আজকে দেখা গেল যে কোনো মোমেন্টে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হলে পেশেন্টটাকে যদি আমরা গাড়ি করে নিয়ে হসপিটালে না নিয়ে যাই, তাহলে 10 বছরের জেল ও 7 লাখ টাকা জরিমানা। কিন্তু অমিত শাহজি জানে না যে ড্রাইভার একজন দিনমজুরির থেকেও খারাপ, সে দিন রাত মেহনত করে। আজকে কলকাতা থেকে ত্রিপুরায় আসতে গেলে মেঘালয়তে রাস্তা বন্ধ থাকে 10 দিন, 12 দিন। তখন যখন ড্রাইভাররা আমরা থাকি রোডে, জল পাই না, খাওয়ার পাই না ঠিকভাবে, এইভাবে থাকতে হয়। সেই ব্যাপারে গভর্নমেন্ট কোনো আওয়াজ নেয়নি, কিন্তু দেখা যাচ্ছে শুধু ড্রাইভারের উপর খালি কানুনের পর কানুন, কানুনের পর কানুন। সেই ইয়াতে ভিত্তিতে আজকে আমরা আগরতলা সদরে এসপি অফিসে এসেছি। আমরা যে কালা আইনটা করেছে আমাদের অমিত শাহজি, সেই আইন কানুন আমরা মানছি না, মানবো না। আপনার নামটা? রাকেশ পাল, আগরতলা সদর। Bureau Report, Chini Khorang. Kwrak salo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani nok bwskango kuthum laikha 2022 bisio TET amjokmung rwnai sikla siklirok. Phiyaba police ni chaitokmung bai paithago norwi rohorjakha borokno. Aboni yagulo salbrumno borokno obo hai khai norwi rohormani bai kha khamjaklaimani kok sakha 2022 bisio TET amjokmung rwnai sikla siklirok. মন্ত্রী তথা শিক্ষামন্ত্রীর নিকট একটাই আবেদন, উনি কিছু বলুক না, উনি কিছু বলছেন না, আমরাও কিছু বুঝতে পারছি না। আমাদেরও তো কাজকর্ম আছে, আমরাও ফেলে আসছি। তো কি বলবো উনাকে, উনি কিছু বলুক, উনার কি অসুবিধা শিক্ষক নিয়োগ করতে? এত সমস্যার মধ্যে উনার, মানে নিয়োগে কি প্রবলেম? এত যে স্কুলের সমস্যা হচ্ছে, আইন তো সবার জন্য দেখছি। হ্যাঁ, এই যে দেখুন, ছিঁড়ে কি করেছে, শিক্ষকদের ছিঁড়ে ফেলেছে। তাহলে ভবিষ্যৎ কার কি, আপনি দেখতেই পাচ্ছেন। কে ছিঁড়েছে? এই যে আমাদের আইন, এই যে আইনের এই অবস্থা, ঠিক আছে? তো যেখানে শিক্ষক নেই, সেখানে মানে ডাক্তার, ইঞ্জিনিয়ার, এরপরে আইন আদালত কিভাবে কি হবে, ওরা কিভাবে আগামী দিনের ভবিষ্যৎ কি হবে দেখতেই পাচ্ছেন, এটাই হবে আগামী দিনের ভবিষ্যৎ। তো যতদিন না উনি কিছু বলবেন আমাদের খোলামেলা করে যে কি করা উচিত, আমাদের কি করা উচিত, আর উনি কি ভাবছেন আমাদের নিয়ে, ততদিন পর্যন্ত তো আর আমাদের কিছু বলার থাকে না। Rajakhor Aulni simi Pronomni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. আরে দাদা, এত খুশি? নতুন কম্পিউটার? নতুন কম্পিউটার। তো কত দিয়ে নিলে? বিশ্বাস হবে না, 7000 টাকা। কি? মাত্র 7000 টাকা? মাত্র 7000 টাকা। কোথা থেকে নিলে? Bright computer. Bright computer? তাহলে চলুন, আমরা ঘুরে আসি ব্রাইট কম্পিউটার থেকে। We are hiring experienced trainers for skill training project in Agartala. Food processing with 2 to 3 years experienced in baking and street food. Fish culturing with 2 to 3 years experienced in biofloc fish rearing. Candidate having any graduate degree with diploma or certificate in the relevant field can apply for the post. The job will be taken on first come, first serve basis with attractive salary. Contact Don Bosco Vocational Training Center, Agartala, West Tripura. To apply, call 7005 440 089 or 7005 711 893. Email to us at jpulinsdb@gmail.com or bitskillshillong@gmail.com. ছিল। সংকল্প ছিল প্রত্যেকেরই সেরা স্বাস্থ্য সুবিধা পাওয়া। আজ ত্রিপুরার 13 লক্ষেরও বেশি অভাবী মানুষকে 5 লক্ষ টাকার বিনামূল্যে বীমা দেওয়া হচ্ছে। 5 লক্ষেরও বেশি দরিদ্র মানুষের জন্য আয়ুষ্মান ভারত স্বাস্থ্য অ্যাকাউন্ট খোলা হচ্ছে। প্রায় 3 লাখেরও বেশি শিশু ও নারীকে পুষ্টি দিয়ে সুস্থ করে তোলা হচ্ছে। আজ ত্রিপুরার দরিদ্রদের বিনামূল্যে খাদ্যশস্য দেওয়া হচ্ছে। স্বাধীনতার কয়েক দশক পরেও ত্রিপুরার বঞ্চিত শ্রেণীকে বিশুদ্ধ জল পেতে মাইলের পর মাইল হেঁটে যেতে হতো। সংকল্প ছিল ত্রিপুরার প্রতিটি ঘরে ঘরে স্বচ্ছ জল পৌঁছে দেওয়া। আজ ত্রিপুরার 5 লক্ষেরও বেশি বাড়ি সরাসরি কল থেকে জল পাচ্ছে। আজ ত্রিপুরায় জমির মালিকদের তাদের সম্পত্তির মালিকানা দেওয়া হচ্ছে। প্রণাম যোজনা ও ন্যানো সার দিয়ে ক্ষেত শস্য শ্যামলা করা হচ্ছে। আজ এখানকার কারিগররা বিশ্বকর্মা যোজনার মাধ্যমে তাদের হাতের দক্ষতা বাড়াচ্ছে। ত্রিপুরায় আজ একলব্য মডেল আবাসিক স্কুলগুলি আদিবাসী শিশুদের ভবিষ্যতের জন্য একটি শক্তিশালী ভিত্তি স্থাপন করছে এবং সিকেল সেল নির্মূল অভিযান তাদের সুস্থ করে তুলছে। প্রতিটি নতুন সংকল্পের সাথে নতুন স্বপ্ন পূরণ হচ্ছে। ত্রিপুরায় জনগণের আশা আকাঙ্ক্ষায় অনুপ্রাণিত হয়ে আমাদের সংকল্পের যাত্রা অব্যাহত রয়েছে। और 2047 का जब तिरंगा झंडा फहरेगा, तो विश्व एक विकसित भारत का गुणगान करता होगा। विकसित भारत का सपना, मैं अब ना रुकने वाला हूँ। We are hiring experienced trainers for skill training project in Agartala. Food processing with 2 to 3 years experienced in baking and street food. Fish culturing with 2 to 3 years experienced in biofloc fish rearing. Candidate having any graduate degree with diploma or certificate in the relevant field can apply for the post. The job will be taken on first come, first serve basis with attractive salary. Contact Don Bosco Vocational Training Center, Agartala, West Tripura. To apply, call 7005 440 089 or 7005 711 893. Email to us at jpulinsdb@gmail.com or bitskillshillong@gmail.com.